moshigwana shetu. Kwatha aanona ya vulike kaakuluntu nokaalongi yawo, opo ya mone elago nomwenyo omule kombanda yevi. Omuwa tu uva. Kalunga Tate, tala nkene evi lya toka nolya kukuta, iinamwenyo melundu kayi na omwiidhi nomeya. Tu sila ohenda wu tu lokithile omvula, opo aantu niinamwenyo ya mone iipalutha. Dhima po oondjo dhetu Tate, Omuwa tu sila ohenda. Tate Kalunga, tu kwatha tu vulike koohapu nokiipango yoye iiyapuki. Elongitho liikolitha niingangamithi oli li pombanda. Omadhipagathano nomaidhipago oga vuka. Omuwa tu sila ohenda. Omuwa Kalunga Tate, tatu kugu kungoye, iiponga yomoondjila oyi indjipala, ombinzi otayi tika esiku nesiku, oomwenyo dhaanona naakuluntu otadhi kana. Jesus tu sila ohenda. Tate Kalunga omunambili, uutondwe, uufuthi nomaondjelathano oge li maanona naakuluntu. Tuma ombepo yombili nohole yuumwayinathana mokati ketu. Tu kwatha tu sindane mokwiilonga kwetu. Omuwa tu uva. Kalunga Tate, yambeka egongalo ndika nomagongalo omakwawo. Yambeka tatekulu Emuno naasita ayehe. Yambeka aakuluntu yetu noshowo aanona aakwetu. Otwi indile ayihe mbika molwOmuwa Jesus Kristus kuume kaanona. Tata!